Kua whakarewahia e Ngāti Whātua tā rātou rautaki 10 tau te roa e tū ai i a rātou he whare teitei ki te pokapū o Tāmaki. Ko te Tomokanga ki Tāmaki te ingoa o te rautaki nei, ā, ko te whakaaro ia kia tū he whare teitei e 56 ngā papa, he toa hokohoko, he toa kai hoki kei roto. Anei rā ngā whakamārama a Mārena Mane. Ko te tauranga waka kei te pokapū o Tamaki Makaurau. Ka huri hei wāhi mahi. Mā tēnei haumitanga he mea ki te whakatū whare i roto i te pokapū a Tāmaki, ā, me ērā atu ngā whare kai o mātou nei whenua, ā, mai Kohimaramara tae noa atu ki Te Rangi Matariki, whakawhiti atu ki tērā taha te raki pae whenua, ērā ngā momo whenua. Ko te tomokanga ki Tāmaki he wāhi motuhake hei whakangao pūtea mā te iwi ki te whakawhanake ake i te tāone nui. Ā, ki tō mātou nei tomokanga ki te whakatū tēnei whare teitei, ā, ki tērā kokonga o tērā wāhi, ā, kei, kei kōrā. Tēnei te tomokanga ki te karanga atu ki ngā iwi ki te haere mai, ki te haumi ki roto i tērā. He tohu nui mō te tuakiritanga o Tāmaki Herenga Waka, Herenga Tangata. Kia Māori hoki te noho ki te whenua. Ā, i te wā nei e 1.5 piriona tāra tō mātou nei wāriu i roto i Ngāti Whātua o Rākei. Tēnei momo haumitanga ka ki te piki ake i tērā wāriu hei mō mātou nei ki te whāngai a mātou nei reo, ki te whāngai i a tātou nei whakatū whare mō ngā whānau, hāpai te hauora, mahi papa tākaro. Kei te pokapū o Tāmaki Makaurau a Ngāti Whātua ki Ōrākei e hautū ana i te hui ā-iwi hei wānanga i ngā mahi haumītanga a-iwi kē atu puta noa i te motu. Mā te mahi ngātahi o ngā iwi taketake kia tū ai ā rātou kaupapa e rangona whānui ai te reo tangata whenua ki te tī, ki te tā. Mārena Mane, Te Karere.